Jari alhamdulillah jadi na isab miabot in waktu na to, waktu ikarwa. Sarta yari na yung guru mulia amin tagsuko sin waktu ini insyaallah ta'ala na muramuhan yan na kamo hatiranan sumusumpat na kung palukay itukbal ko yung guru kalasan mayroon na rukay yung deklan siya na si Abdurrahman bal yatafadal siyadatuhu maskura. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا ثم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى وأن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. وقال جل وعلا أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mauliday dito mga kakasing sin Allah subhanahu wa ta'ala nga tiranan. Dari na isab kami mga kamahumaasan sing kamu hakabiaksahan. Yatud na mo na isab maun pahadarat sing kamu. Hari hindi na inabutan sin suara ini. Pasampay na mo maun kanyo ingganap pangadjian.
Amin masi-masi kita ni wapangadjian bunga sin pag-iman. Aula-aula na tungo da bunga sin pag-iman. Papasinguran ka tu taniyo si maha suci maha tinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Liyaway ring kanabihan iwan karasulan. Kakahinapusan nagpasampay junjungan taniyo alayhi salatu wassalam. Mga kakasinsin Allah Ta'ala, in ayat pengajian na to, ayat hasuratus surah, ayat hangpu tagtu. Iwan ayat hasuratu Ali Imran, ayat kawaluan tagtu. Di ayat nasabut ini mga kakasinsin Allah Ta'ala, pagpahugot sinjantong na to, tungod papalsugpatan hantara na to iwan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in hugot iwan mahugot palsugpatan hantara sinipon iwan tag-ipon, di siya majugjug iwan di siya maginggo sin syaitan iblis iwan sin syaitan manusia. Sabab karena iyaon impalsugpatan antara sin Tuhan niya iwan sin ipon niya. Dahil nga sabab yadto mga anak apo at tiranan, huling zaman na kita niyo, kahinapusan kita niyo, wala timatao di man o siya dunya nagpikilan biya sin masana to ini, nagdara pikilan pa kaniya. Impanawag-tawag ka to taniyo, singkana biyan iwan karasulan. Udu ila kitabi rabbikum. Ay niyo sadyatay kuri insulat sintuhan kaniyo. Nabang sa upama kamu nakapanaykod. Tiyay kuran na sin jantong niyo, tiyay kuran na sin suara niyo, tiyay kuran na sin pituang gauta baran niyo. Irji'u wa'udu ila kitabi rabbikum. Tunsaru wa turzaku. Magbalik kita niyo. Pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkaramaning kabayaan na to, iagad na to, gaman nagmula na, nagmumula. Inwala nagmumula, nagmula na. Harap taniw na pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In bariman usug, iwan bariman barai, amod timpamagbog nila. Natuad tungkin na ing kahalan si manusia dunya, tiututukan nila ra, in kabayaan sin Tuhan nila. Amurad tin pamagbog sin atay nila, amurad tin pamagbog sin suara nila, amurad tin pamagbog sin pituang gauta baran nila, dahil nga sa mabiyadto, in uno-uno rumatong kanila, di sila makapamung pangkalpatuhan, iwan pabaran nila, iwan papagkahin nila. In kamatauran pamung nila, amunin hindo kanila sintuhan nila. La hawla wala quwata illa billah, dahil nga mga hipaghilalaungan nila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mga kakasisin Allah Ta'ala, amod timbagbog simbar iman usung iwan bar iman babai kagunahan na to. Kauhaan tagupat kajam hamasa na to ini fitnah. Dihi kapag lamma-lamma. Sabab haupin waktu na to, kikita na to inji matu, kikita na to ingkatan pakaradyaan. Tengugan na to mga tuan yung pabayta sintuan. Haumat na kauna iwan aula-aula pabayta si maha sut si maha tinggi. Haumat haulihan kita niyo. Uno yan, syara'a lakum minad din. Paman sin Allah Ta'ala, piatarang ko kanyo yung pag-agama, kakuyagan. Piatarang sin Allah Ta'ala yung pag-agama, pag-agamahan sin manusia, kakuyagan sin Tuhan. Sakali, kuwan na kawawadyo malingkat, kuwan na kawhasyarul masarap, kuwan na kawapagkaun masarap, sakali ri kau kuyagan, hakabayaan sin Tuhan mo, hindi da maggunain Tuhan mo kay mo, ikaw magkagunahan ha Tuhan mo. Syara'a lakum minad din. Putangin Allah Ta'ala syara hukuman piatar lang niya amo yan yung kakuyakan cintuan. Dunan yung bagbog simbar iman usong iman bar iman babay. Di sila mutas di nga kabayaan sintuhan. Sabab bukun mamisuko kanila yung Tuhan. Sa pabila siya miutas, pisuko na siya sinapso niya, pisuko na siya sin hawa napso niya. Isin nagdaap. Piyagmumulkaan sintuhan. Syaitan iblis. Syara'a lakum minad din ma wasa bihi Nuha. Dahil nga panagnaan Nabi Iwan Rasul. Piyatarang na sintuhan. In syara kabayaan niya. In agama kakuyaran niya. Amo na in piyag-agamahan, amo na in pamaugbog, sin nakauna, iban sinhaulihan, wala na pida. Wallazi awhayna ilayk. In kaya pagwahin na mo pamansintuhan kanila, nakauna, impiyatarang na mo kanila, amura isab impiyatarang na mo kay mo, ya kau nabi kahinapusan, ikaw iwan si mga umat mo. Wama wassayna bihi Ibrahim. Demikian kan Nabi Allah Ibrahim, wa Musa, pa Nabi Allah Musa, wa Isa. Uno in kakuyakan sintuhan doon kanyo yan. In kita niyo kiukan na kita niyo sin sapi masarap, sin manok masarap, sin tiula masarap. Sakaliri kita niyo kukan sindakan sintuhan. Hindi na siya maglagi, kita niyo magkagunahan. Na uno yan tuan. An aqimuddin. Number 1. Pag-agama kamu, agama kakuyakan sintuhan, ampa kamu muntul. Dahil nga sa babian, hindi mag-agama ini. Bingkuk, dahil nga katan, bingkuk, way makabuntul kaniya. Gampay basi, mabuntul. Ampain taong way pag-agama, matuwas dahil simbasi. Batimbasi, bingkuk, bukon da basi magpabuntul kaniya tao. Nawang tao na yung bingkuk.
na kakuyaran sinallahu subhanahu wa ta'ala ummat panagnaan aula ummat haulihan an aqimuddin mag-agama sila agama ini ampa sila humatul ampa sila mabuntul ampa sila wayhiluhala ampa sila kakuyaran sinallahu ta'ala ampa sila tutugin atay nila insuara nila impito ang gautabaran nila hakabayaan sintuhan di sila magsabot sindayaw nila sa gawain pagsabuton nila dayaw sin marad haarama an aqimuddin di muntulin atay sintaong bang wala doon ng pag-iman. Di damon tulin suara sintao, wang di dam dumayawin atay niya pag-iman. Mo yan, mga anak po. An aqimuddin. Pakuyakun na to inatay na to. Mangarap patuhan kawan tagupat kajam harakan wajib iwan haraakan sunnat ampa kita niu kaya kuyaran sintuan day nga dunya iwan hadlaw ka na kana. Doon haramayan in kahatulan. Doon ha pag-aramayan in kasannangan. Doon haramayan in karaan. Pabilain taw miutas di nga kabayaan sintuhan, ayaw pari mabugatin mabugat da, misanim makaan kaya bugatan na siya. Taniyo mga anak po. Manjari, unuin di matuha masana tuwini. Di matuha umat na kauna sa tiyo-tiyo. Jima tuhaw matini sa taud-taud. Puno yan tuan. Tu para kala hindi matuhaw matini. Wala nila kaya na naman. Nalungsad na, nalubo na impag kataon niya patuhan. Marayaw impag kataon niya halambay niya. Haraan niya. Hapakayan niya. Hagulalan niya sa nalungsad na impagkamano siya niya patuhan. Mayta, liungsad sinapso niya, liungsad sinsahwat niya, hinakura nagdaak kanya si Shaitan. Nauno yan ni number 1. Raflatun aniddin. Piyahil-pahilim pag-arama. Sa bang bukon mag-aarama, diri acting. Lisag to, pabati na. Yung magtitini, yung magbabasketball, yung magpa-upis, lisag to na, magsanglag na kaunon, magdaral na iklong, magsadya sa bab. Bang sila rin magsadya, si lisag to, dumatong sila pa-upis nila, lisaghang po. Ano yung mga tuhan? Pagsadya sintao patao. Raflatuddin. Piyahil-pahil sintawin pag-arama. Lirap-lirap sintawin pag-arama. In bukon pag-arama. Way lirap kanila. Way pahil-pahil kanila. Sabab aw niya unia agad nila. Kamu to. Nabang mo piyahil-pahil na yung pag-arama, nawugto saning palsugpatan mo patuhan. Haatay mo, haswara mo, hahibasin pito ang gautabaran mo. Ilaw sa jatuan, mabugto. Mabugto dumini. Biya sinanas bintaw, mamungmung. Namumungmung in nagbabayad, namumungmung sambil way nagbabayad. Nabugto sa dyan ilaw.
Nabugto sa dyan tubig. Kitaan niyo mga anak po. Umbol hambok, di matuhaw matini, di matuhaw mat na kauna, sa gawa sa taod-taod, di matuhaw matini, piyahil-pahil, nalirap sila, nasasaw sila sin pag-arama. Unuin nakaranti, adatud-di. Adatud-dunya, nakarantiin pangadatan pagdunya. Pagtiyaon pangadatan, mapatay pangadatan, kataan yaon pangadatan. Inubos na piyabaitaan sin Allah Ta'ala, jukup na inatulan peraku kaniyo. Wairoon na nalipas, kaya butangan kataan sara. Sakali magbabaitain tao ang panalipas. Ayan tutuan, Ghaflatun aniddin. Piya pahil-pahil sin taon pag-arama. Magaan kanila yung pag-arama. Wayroon. Nadyukuping kabayaan sin Tuhan doon kanila pag-arama. Kabayaan nila sadya indyukup nila. Mga anak ka po imbari iman. Atas nila magpuasa. Bukon magpuasa sa jaway pagkaon, papuasahon nila yung mata nila, papuasahon nila yung simod nila. Si karua, malaggo problema di matuhama sa nato ini. May tadi munto la pag-agama. Ghaflatun anil waqt. Piyapahil-pahilin waktu. Nagbang nasubo, yan pa magpahalo. Nagbang nakatan waktu, yan pa nagpahalo. Kinin nagbang yaon tao, in nagdaak yaon Tuhan. Sabab mabayain Tuhan magbakiwan sinipon niya hawakto yan. Piyapahil-pahil da sintaon waktu. Sa waktu social gathering, hangkabulan pa, mag-practice na magpanaw. Mag-practice na simbadyo. Mag-practice na si make-up. Malimang kapangkat yung make-up. Mga tuwan, bang nato, kakausan imbihad to ragbos. Aantara na to iwan sin pagkahinato. Suway labi in gaustan niyo hakabayaan sin Tuhan. Inyad to, uyo mo na dyan tao, lang na okin make up mo yan. Di na kaurihilan pahala, dunya iwan adlaw ako. Al-ghaflatu anid din, wal-ghaflatu anil waqt. Piahil-pahil sin taon waktu, sinin waktu yaon. Umul niya, kabuhi niya. Hisiurin way na mahil-pahil hawak to. Amanu wa amilu salihat. Dahil nga sabab yan, ayaw kita niyo mutas din kanila. Wala na lupasin waktu nila sindum. Wala na lupasin waktu nila sinadlaw. Sabab magmainot siyaon. Imbar iman, wala man na lupasin waktu nila. Yudhaifu limay yasha. Lipatun sinallahu ta'ala yung karayawan niya, hakabayaan sin Tuhan. Kanyo mga tuwan. Dahil nga sabab yan. Lilingon na to marayaw, mga anak ka po. Bangisiw na yung kaya upihan na to, bangisiw na yung kaya singuran na to. Ini katu. Ghaflatun an zikrillah. Piyahil-pahil impanumtum patuhan im pagjikir. Sinyaon nakamataod biyayta sin Allah Ta'ala. Ya ayyuhallazina amanu.
Uzkurullaha zikran kasira. Tiyo gila, patauran yung pagjikir niyo. Nasa kalisuway na sadyaon kalami ti rumatong. Ayaw. Ta'arraf ilallah. Pagpaingat kau patuhan, ingatin Tuhan mo. Kaingatan na kau si Tuhan mo. Birraka iwas sidda. Masanyang kau. Damikyan, habukun kau masanyang, kaingatan na kau si Tuhan. Sakali subay na rumatunging kasigpitan, ang pamagpahati patuhan, utuan na mo, nayari na kami ni ikaw rakumat. Kung si mga malaikat, hinda siya yaon, yan panamo di yung tingog nilaon. Nasakali, in sila yaon tuy, kiyukan sa jasin ni matsintuhan, sa kawa, di kukan da akong sintuhan. Ay makalumansan, kiyukan kau sinni mat, pagubos, bang undo matungkay mo, mangayo kau siniastulan, kau di kumabaya da akon. Allahu Ta'ala, maulung da. Kaulungan da kau. Bang kau nangayo kamaapan, bang kau nagmaaroy kaniya, ampunon da indusa mo. Na, raplatud zikr. Pahil sintao yung pagtumtum. Uzkurullaha zikran kasira. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Hamakasay kau pataura. Sabab bang malamak kau rin na, mag-aluhoy na dyan hinang mo. Ayan mga tuan, naunin dalil niya. Si mga ligap to na sabot yadto. Palmansin Allah Ta'ala. Lahum ajanun, walahum ayunun. Kapanjarihan na mo sila mata, kapanjarihan na mo sila tainga, pangdungog, kapanjarihan na mo sila pangatayan. Wala nila laong iusal pakabayaan sintuhan. Wala nila iusal pa magingat antara niya, iwan sing karayawan niya, tungod pakabayaan sintuhan, iningat niya sadya iusal niya, pakabayaan niya, iwan pakabayaan sin pagkahin niya. Wala niya man, iusal kabayaan sintuhan niya, ulaika kal an'am. Mga sila na mahil-pahil wakto, na mahil-pahil hapaggikir, na mahil-pahil ng ligap-ligap, hapag-agaman niya. Ulaika kal an'am. Mawiya sila yan hayop. Way ino-ino sintao. Mawiya sila yan hayop. Na hayopon. Nakitaan na bang haunok ko rin magbus. Ulaika kal an'am. Balhum adal. Mawiya sila hayop. In sumunodayat, labi pa rin hayop. Pula-pula mo. Iuwila na hayop, pagsung, labi pa rin hayop. Kanyo yan mga tuwan. Maita. Ulaika humul ghafilun. Yung mga sila yan. Yan kanila in pamahil-pahil kabayaan sintuhan. In hayop way pagpahil-pahil. Baghap diun lumawag magtungi. Wayroon manok-manok matug sindom. Yahap di. Di makatug. Naintaw-tuan maglimpa-limpa. Sana siya matug. Bang-aon tao. Matug yahap ni. Bukundo sa sinabi niya. Bukundo sa sintuhan niya. Bukundo sa simpamarintan niya. Dosa niya sa piyahil-pahil ninyo. Sinyaon matawd pagkaon. Sinyaon matawd pag-inom.
Aun pagkaon di bihon. Aun pag-inom di pagbihon. Namay ta siya matupapagbihon. Sinwayro ni paminya. Sinyad toon libre. Na parman sin Allah Ta'ala. Ulaika humul ghafilun. Pahil-pahil nila in marayaw. Ligap-ligap nila in marayaw. Sa gawa matuyo sila. Aktif sila hamangi. Waliyad billah. Ano yan mga anak ako? Na. Sahabat. Iwan si mga sahabat. Danundaran sila nag-aasubo-yasubi. Sahabat makulang, kamakulangan, ilmu, pangasubuhan siya, sin sahabat manghud. Launin ikaw hantara sin Nabi Hamakka. Uno inanutis mo Nabi. Bang tungod pakarayawan. May talong na nangasubukaw sin pangasububihan. Sabab, nagparmanin Tuhan, pastabikul khairat, wasari'u, wasabiku, pag-us-us kawhay ng marayaw. Paglumba-lumba kawhay ng marayaw. Unulong na yung biyahe kawaita na mo kay mo, kamo, magulang na mo, tungod habihad turagbus. Nahinagin niya, negative. Man ajnaba janban. Hisyusyun tao. Mag-us-us siya pahinang dosa. Inhuna-huna niya pagtawbatan niya rakuman. Magkugkuyag siya, kuyagan siya sinhinang dosa yan. Himinang siya rusa, kiyukuyagan siya, hipagkuyag-kuyag niya, inhuna-huna niya pagtawatan niya rakuman. Dakalannar wahuwayabki. In siya yan, bang mapatay di makatawat. Way hundong niya rin nga pagtangisan. May ta siya magtangis. Sabab maluhay ini ng marayaw. Maita siya nakadtupahin ng mangi. Naglami-lami pa siya ng mangi. Nagduyag-duyag pa siya mangi. Diunit nin napso niya. Diunit nin syahwat niya. Diunit nin umul niya. Diunit nin kusog niya ay ng mangi. Bang siyari makatawag. Mag-uus-us kita niyo mga anak ako. Dakalan na ruwahuwayabki. Rasud, halawm sumud siya pasulga, panalka, nagtatangis. Halawm sinalka, nagtatangis da. Pagtangis na kauri. Biyasin pagtangis si mga sila. Sahabat si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yadto mga anak ako. Na. An aqimud din. Pag-agama ka mo, sababim mag-agama, muntulin atay niya, muntulin suara niya, muntulin pito ang gautabaran niya, humatuling kabuhi niya, hiwan humatuling kamatay niya. Sababaon atulan agaran niya. Wala tatafarraku pi. Ayaw sadya kamo magsulang-siulangi. Ayaw sadya kamo magkaniyak-yanihi. Ayaw sadya kamo magtumpuk-tumpuki. Hambuk din kiblat. Hambuk din Tuhan. Tunggal da. Hambuk din Nabi. Hambuk din Quran. Amo yan. Wala tatafarraku fi. Ay sadya kamo magtumpuk-tumpuki, ay sadya kamo magkanat-kanati, ay sadya kamo mag-astuli-astuli, ay sadya kamo magdugal-dugali, magunin hinangon. Magkasi iwan maglasa.
Diya sin paglasa sin doa magtiaon, di saan laong ipagbayta sin usog, inlasan ni asawa niya, di da saan ipagbayta sin babae, inlasan ni hawanan niya, bihaon biyayta na. Naway na ikabayta dugay. Pagbayta niya lang na ko sa ambunal. Tanyo yan mga tuan. Wala tanajaw. Fatafsalu wa tajhabariukum. Ay sadya ka mo magsagga. Bukon pagsagga ni mag-aakam. Bukon pagduhala ni pag-aakam. Hamuk masen Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tung siya magdugal. Piyarahan siya sintuhan ayaw. Ingkay mo maghanunot. Ingkay mo riak sadya ka. Wangway na magad. Bangman ko nakapasampay na hadya. Yan mga anak po. Uuhon na to, imbaran na to. Uuhon na to, inyawalihan na to. Mumuson na to, hapag mumus kabayaan sin Allahu Ta'ala. Baran na to, iwan sin ahli na to, iwan sin tao halom sin kauman na to. Doon kita niyo, mabuto kapag ulong-ulong, iwan paglasa, kabayaan sin Allahu Ta'ala. Anong haraan sin Allahu Ta'ala? Barakat, puyag, iwan rahmat, bukun ini para mulka, iwan bala, wal iyadu billah. Tak misan pabihad, tuwang aun dumatong abihad tindagbos. Inbar iman, palihala da sila, sin Allahu subhanahu wa ta'ala, hawno pakaradyaan, dumatong kanila, sababing sila, misan uno pa inji mato, yaon da sila nabubuto, kakabayaan sin Allahu ta'ala, wa man ya'tasim billah, faqad hudiya ila siratim mustaqim, palman sin Allahu ta'ala, siyu-siyu, in manggayunggong, di siya mutas, dahil haluwid sin Allahu Ta'ala, in natin niya hasara sintuhan, in siya yan, sa bunal-bunal tuod, panduan da siya sin Allahu Ta'ala, di da siya makakadto pamangi, sababin siya halasahan, iwan karidaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tub-tub na ridto, miabot na isabin, waktu na mo, murah-murahan, ini mag-us-us kita niyo, magpataod sinhinang kabayaan sin Allahu Ta'ala dahon na to iwan sinibin na to. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wa an yaj'alana minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya Rahman ya Rahim irhamna فإنك أنت خير الراحمين اللهم يا تواب توب علينا فإنك أنت التواب الرحيم اللهم يا رزاق ارزقنا فإنك أنت خير الرازقين اللهم يا عليم علمنا فإنك أنت علام الغيوب اللهم ربنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين